Hello guys, welcome back to another video. Mayam ngasi se channel sida amuk nangkai amda san kano tau driba mayam da present tau driba mayam da sukana kadawa video ma mayam da ngasi kudol tau sake adoga ngasi ki video se Ningthem Service aba servicing center sina sponsor tau bibane ado asigi Ningthem Service se kaman tau har kanda haujikan se hadi job phangdaba kano youth mayam lairego government job phangdaba oigera private ki bo oigera ado sumaina asigumba mayam se loin thado akanda society grouping ama semjar akanda work culture se yokhat ningba youth singna haudoksa ba adogumba service center amaneko ado mayam moina sman haudok pirakwas yamna faina khanje aduna I really support them ado mayam su nisbidana support tawbiyo ado asigi service gi matangda mayam puna khangmina se aduna video se lubawa yengbiyo. Let's go. Ningthem Service and Cleaning Service na miyamgi mating pangnaba thabak subagi sinmi online na natraga call da wiraklaga haibirakpa yagani. Office contact number 8414982252 ni. Ningthem Service asina miyamda pijaba service singdi ahanbada yumgi thabak tawba haibadi helper ani subada yumgi leibak tawba leibak hunba ahum subada any festival natraga yumgi thabak loishanbagi thabak suzari mari subada house painting manga subada thongnaw frame chanba taruk subada kitchen modular wall fitting with board tarit subada ceiling with board nipan subada roofing ni nauriba nahasingsina masana masabu thabak pijaba haujarakpasida mayamna nungsibiyu. So please support our work culture.